minul mõistlik osa , kes sellest nõus olla või Heleringi regulatsioonid , mida ta kirjeldab , on see , et me teeme kindlaks , et tehisintellekt ei varasta inimeste isiklikke andmeid , siis see kõlab mulle nagu üks üsna universaalselt hea mõte . ja tõesti kõlab nagu asi , mida me peaks tegema , et kaitsta inimeste põhiõigused . see aga ei ole niivõrd suur regulatsioon , et mõjutaks päriselt .